Munasqay wayqiykuna panaykuna kay predicación dominicana en los Andes nispa qatikuqkuna uyariqkuna chaskikuychis napaykuyniyta tukuy sunquymanta pacha. Diosninchispaq saminchaynin kachun qankunawan. Kunanmi rimarisunchis kay Evangelio de Lucas hatun t'aqaynin chunka huch'uy t'aqayninkunataqmi huk 12 kama chaymanta p'itarisunchis 17 20 kama. Kaypin Jesusninchis rimapayawanchis ancha allintapuni, ancha kusikuywan noqanchis Diospaq chakranpi llank'ananchispaq. Niwanchismi ñawpaqtaqa askhan llank'anapaq, askhan cosechanapaq, ichaqa llank'aqkunaqa pisillan kanku nispa. Chayrayku wayqikuna panaykuna no yapaykullantaqmi mañakuychis llank'aqkunapaq nispa. Chayrayku noqanchis wayqikuna panaykuna ancha allintapunin yuyapasananchis piykuna noqanchis kay Diospaq simin willaq kanchis. Askhan kanchis. Llapanchis bautizasqakuna Diospaq simintaqa willananchispaq waqyasqa kanchis. Ichaqa mayninpiqa pisikallpapunchismi kay llank'ayninchispi. Chayqa pisichallaña llank'apunku. Anchaypaqmi wayqikuna panaykuna allintapuni noqanchis mañakunanchis Diosninchismanta kay llank'ayninchispi ch'ila sayananchispaq. Imaraykuchus Diospaq ñanninman churaykunchis, Diospaq munayninta hunt'ayta munanchis, Diospaq qayllanpi kawsayta munanchis, wataqayqa, sasachakuykunaqa, unquykunaqa astawanraqmi qayllaykuwanchis. Astawanraqmi sasachayman noqanchis wataqayman ima urmayapunchis. Chayrayku noqanchis wayqikuna panaykuna mañakunanchis tukuy sunqunchiswan kay k'umuykuq sunqunchiswan. Chaymantaqa Jesús nillawanchistaqmi ñanman churakuychis nispa. Noqanchisqa llapanchis cristiano runakuna waqasqa kanchis Diospaq ñanninpi kananchispaq. Jesusmi ñanqa. Paypi noqanchis kawsayninchis karan, kanan. Paypi kawsayninchis kaqtinqa, no willayninchisqa, Diospaq simin willayninchisqa, Jesuspaq evangelion willayninchisqa ancha allin ruruyuq, ancha allin saphiyuqmi kanqa wayqikuna panaykuna. Chaymanta willallawanchistaq kay evangelista Lucas, imaynatan kay apostolninkuna rirqan wasin wasinta, llaqtan llaqtanta Jesuspaq kachasqan, iskay iskaymanta. Ancha allin kusisqataqmi kutimurqanku, imaraykuchus paykunaqa paykunata saqrakuna, supaykuna, unquykuna ima ayqikurqanku, mancharikurqanku paykunamanta. Imaraykuchus Jesusninchismi atiyta qurqan supaykuna wikch'unanpaq, huchakuna pampachanankupaq, unquqkuna qhaliyachinankupaq. Chayrayku noqanchispas wayqikuna panaykuna kay atiyniyuqmi kanchis bautismunchis pachamanta pacha. Bautismopi noqanchis chaskinchis kay atiyta supaykuna qarqunanchispaq, mana allinkunata wikch'unanchispaq, Diospaq evangelionta, Diospaq munayninta tiqsimuyuntinman willananchispaq. Chayta wayqikuna panaykuna mana qunqananchischu. Diosmanta mañakunanchis, Diospaq ñanninpi, Cristopi kawsananchispaq, chaymanta tiqsimuyuntinman willananchispaq siminta munayninta. Astawanqa munakuyninta, khuyakuyninta ima. Chayrayku wayqikuna panaykuna q'imirimukichis allinta ch'ilata inininchispi sayananchispaq, kay Diospaq evangelionta tiqsimuyuntinman willananchispaq. Kunanqa noqawanqa hukpi kutimunay kamaña wayqikuna panaykuna. Tanto me has amado, entregaste.